Hello, good morning, sakantinan. Da·alde 2023-ni December jani 26 tarik ong·aha. Pilak area-chin, pilak gittimrangchin, pilak songrangon angni nikaniode tom·tomanikorangko nikna gita man·a ine anga chanchia. Maina da·anpakode pilak YouTuber-rangba maming koborkoba an·chingna duknirangko koborko on·chaha. Maina YouTube-ni through bang·a ripengrangan aro an·tangba ia Christmas-ko manianio tom·tome manina man·a gita, duknirangko pil·chakna man·a gita, ring·a cha·anirangko dakpajachina ine uiatanirangkode on·paa. Chingni uiatani gimin iarangko dakani chinga aganade man·ja, anga aganade man·ja. Indiba adita ripengrang rikede, haida chanchianirang bang·a, uiarangna ska. An·ching indake saksa sakgipinni agananirangko knachakode, mani grika ong·ode, pilak dukrangoni gitchakna gita man·a. Uni gimin Christmas somoio jekai tom·tome ring·a cha·anirangko dakgija, tangtango jeko Pagipa Isol an·chingna patiako cha·e ringe manina man·aha, nikna gita man·aha, sorokara asongchakna gita man·aha. Uandake Isolko sranggipa tom·tomanirangko man·ade, an·ching apsan daken ro·daenggipa sal aro somoioba dakna gita nanggen. Maiko dakna nangachim, an·ching skatang ringe cha·e gari gora sala, skatang cha·e ringe nokdango jipderangko, duko dakna, aro an·tangni janggikoba an·ching ripengrangoni gimatani sokna. Indiba saksa sakgipinni agan patianiko knachake manie simsakenchimode, an·ching dakgiparangoni majokna gita man·a. An·ching tom·tombatsranggipa, chu·sokbatsranggipa tom·tomanirangko man·ade, an·tangtangni simsakanioba ong·a. Iben an·ching sakantini janggina aro obostarangna an·chingni Pa Isolni rongsolni sal somoina gabatna gita man·ja. Indiba simsakgijanichiba an·ching an·tangtangni janggi tanganirangko gisepna gita man·a. Simsakgijanichi an·tangtangni janggiko gimatna gita man·a. Simsakgijanichi an·ching kratcha·ani kamrangko dakna gita man·a. Uni gimin dakgiparangba jagrongja·na namgipa tom·tomanirangko, nokdango katchaanirangko, janggi tangna bakroanirangko man·pana amna gita, hai an·ching ring·a cha·anioba simsake cha·e ringe ia Isolni ka·sagimin a·gilsako tom·tome nokdang ba·kuko rike jotton ka·pana, tom·tome saksa sakgipin baksa ku·mong nangrime janggi tangna, cholrangko ra·pana, jotton ka·na, an·chingni simsakanichi, solo bi·e janggi tanganichi ong·namgijakoba an·ching ong·atna ba chu·sokatna gita man·a. Uni gimin an·ching bi·an baksa, an·tangni gisik ka·tongoba jotton ka·pachina. Nisoenggipa pilak angni jong ada no abirangko, ma aparangko, dedrangko anga angni channel-ni through mol·molna gita kusi ong·bea. Ia December ja 25-ko jekai an·ching tom·tome kusi ong·e katchae salrangko re·ata, uandake 2024 bilsi gitalkoba an·ching tom·tomao nichaksona, tom·tomao an·ching manina maikai man·gen. Uandake agangimin gita pilak a·sel dukniko ra·banaba, noktangko katchaaniko ra·banaba, nang·ni angni jakon. Unigimin pilak angni ka·rimska ripengrangko, ma·gipa pagipa nanggiparangko, anga indake angni channel-ni through mol·molpana kusi ong·bea, an·ching an·chingni dedrangko, dal·dalgipa depantede me·chikrangko, a·palchina ong·katengon, nama patianiko didiate, agane, an·ching uamangko nirok simsake rakkina gita nanggen. An·ching ma·a-pani aganko patijani a·selba, didianirangko on·jani a·selba, nama skianirangko on·jani a·selba, an·chingni dedrangna dukrangona, kratcha·aniona, janggigimaona gangani ong·gen. Unigimin hai an·ching patigimin depantede me·chikrangko ia sal somoio tom·tome janggi tangpachina, ring·a cha·anirangko dakpajachina, ge·etna, aganko patina. Nisoenggipa sakantiko anga angni channel-ni through ku·mong nangrimaniko dakpana kusi ong·bea. Isol.